Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Нохчийн къоман маршо еза а езаш, оцу маршонна са а гатдеш болчаьрга салам-маршаллица вистхила декхар хеташ ду вай хӀинца аьннадерг. Вайна ма-хаъара, барт-маршо кхеташо а йина, цу тӀехь шайн таллам а бина, оцу вай йолу тобаний, вай барт бохийна лелаш йолу шина тобанна барт бан, церан гӀуллакх талла аьлла тӀедиллина, кхоьллина тоба а яра, цара и болх бина шина шарахь. Цул тӀаьхьа церан куьйгалхочо Жамбулата шен къамелехь, доклад бохучохь, чу а диллина цо иза интернет чу, кхо группировка ю, кхо тоба ю аьлла. И нийса ца хилар, кхоъ алар нийса ца хиларна, цунах дерг ду вай бохуш дерг. Хьалхара массарна хууш ду, Закаев цхьа тоба ю, правительство ю аьлла. Иштта Идигов цхьа тоба ю, президиум правительства ю аьлла. Церан бух муха бу, и дуьйцур дац вай. Амма царах кхозлагӀа ю аьлла, парламент декъашхой дӀатохар, кхозлагӀа тоба ю алар, иза шен бух тӀехь нийса дац, доккха гӀалат ду иза, зулам ду иза. Зулам хӀунда ду аьлча, цкъа делахь цара парламент декъашхоша болчара цхьа а тоба а ца йина, цхьа а кхайкхийна хӀума а дац, цхьана юкъаиртина а бац уьш. Юьхьанца ЗакаевгӀара и парламент ечу хенахь, и правительство ечу хенахь, уьш тӀечӀагӀбина цара, тӀаккха цара лелочунна шаьш реза ца хилча, уьш дӀа а баьхна цара. И бен парламент декъашхоша кхин дина хӀумма а дац. ТӀаккха парламент кхоччуш хуьлийла яц, цхьаберш дӀакхелхина тӀамехь, вуьйш берш юкъара дӀабевлла, бевдда дӀабахана оцу юкъара, вуьйш берш дуьхьал бевлла, Москва бахана, Путинега ваше сиятельство бохуш ду, къамелаш динарш вайна хууш ду иштта, цхьа кӀеззиг нах бисина, шайн хаьржинчу некъа тӀехь хьанал а болуш, тахана а дийна. Царах цхьаъ бен вацахь а, вай и лара везаш ву, и хаьржина стаг ву, президент санна махко ца хаьржинехь а, цхьана наха харжа а хаьржина, президент санна махко хаьржина дакъош вовшахтоьхча хаьржина парламент йолуш цуьнан дакъах стаг ву иза, цхьаъ бен вацахь а, вай уьш кхоъ а ву, 10 а ву, Далла хастам бу дийна виснарг. Цундела пачхьалкхан бух цаьрций бен хуьлийла дац, къобалдойла а яц, цара къобал йинарг бен куьйгалхо урхалла хуьлийла а яц. Парламент тӀаккха хье оьшуш дац, цу юкъа кхозлагӀа тоба еттар, иза доккха гӀалат ду, барт-маршоно дина дӀахьедарца дерг. И ду вай ала лернарг. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай.